Mama Please man. Lengoma yepati kamaguvani man. Ningayistophi imnandi man. Wazinivusela msila mpera mpera man. Yeah. Hey, bareka vo, bareka vo, bareka vo, wa parijuane mtana mama. Wa parijuane. Hey, bareka vo, wa parijuane. Ah, bareka vo, parijuane mtana mama. Inzolizwi zidwesha namanene. Ngono wabuwa ho. Ndiyanibulisa zidwesha egameni lenkosi zethu zoshumi. Ngalibisa didwesha egameni. Ya, ngesiXhosa sitolikwa madoda. Sithotsa sinatoko. Yimpapa nento nalo mfukeni. Ndibhekisa kuwe xa ndisithi isiXhosa sitolikwa. Ke bolela wena Mofokeng hore sithotsa sinatoloko. Manene, mahlani ngeendawo zethu ndizoqala itheko. Bontate ha re duleng fatshe mosebetsi o ntse bo qala. Yabona, Mfukeng, Mfukeng. Wa bona Mofokeng, Mofokeng. Sukundiphambanisa. Uyandidika ngazisiphithiphithi sakho. Usizinqinanqina ngathi inja egqaqa uthe phetsha umsilana. Sukubhoxa, sukubhoxa Mfukeng. Ke di bona tsa ditsela kaofela empa go na le boboxara, go na le boboxara Mofokeng. Ha. Yintoni? Uyabona ke Mfukeng, kulapho ufika undithi nkqi engqondweni apha. Ndipopane popiyane ke ngoku nana. Indawo kuqala. Andingongqondo Mfukeni, ndingungconde ngconde. Okwesibini, khandithethe ngaboxer. Ndithetha ngokubhoxa, kubhoxa Mfukeni. Sevani? Ya ya bona he. Mona ntate Nqondo o re mosebetsi jwalo o fihlile mona o itse tli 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 hloohong ya hae. Hape hape le tsebo hore yena ke Nqondo Nqondo e seng Nqonde fela. And hape ha bua di-boxera le ka bua ka bhoxa le di-boxera. Ya. Wemafukwane. Kwakusesimangesi. Ke yona setsema ka tsena he. Wemafukwane. Siyasile isiXhosa thina yeva. Valala, hlele phansi. Manene zidwesha zakuthi ningakhathazeki torhwana. Awukho theko kaloku lingenazo izaphoselane ezimane ukuphukaneka neentakumbane ezifana noMfukeni lona. Bana beso, bana beso. Kae kapa kae ha hona moo ho senang semaumau. Thekong, dithekong, thekong, ke dimaumau moo he. Uyadelela lo, udinga induku. Manene nantsi ke into esingayo namhlanje. Kops na kops upasa magqabini inqirha lam madoda. Kokonono, kokonono Magubane. Dr. Joseph Magubane, Doctor of African Medicine, qualified under the water of Tukela River, 1967. Wow, goops na goops. Ezanjani madoda kule ndawo? Matsoho, matsoho, matsoho bontate.